Jesu tawh kizom cih tua a kizom den cih khat tua tawh kisai in ah thu hong gen dingin ah hong kiging in. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih gumpa le honpa i san khit ciangin ah Jesu in ah amah tawh a kizom denden ding, a kipeh ngitnget dingin ah hong deih ahi hi. Kizom lo zel, tua ciangin ah paikhia zel in ah, ei, Jesu tawh kizom pak ni ngei tu kal sung, ahih kei leh tu nai khat nai nih sung kizom pak ni ngei cih dan hi lo in ah, Jesu tawh i kizop khit nak leh amah tawh a kizom, Jesu tawh a kizom denden dingin ah Pasian in hong deih hi cih tua a masa in ah gen nuam ing. Tua sungah i Jesu tawh kizom den, amah tawh kizom den nading sungah ama i kammal ahi bangci dia itna le khat le khat ki-itna cih kammal tawh tua nam nih in ah kigen khawm in ah, tua tengah Jesu i kammal sungah le Jesu sungah i kizop ngitnget ciangin ah ei mimal kim khat ciat i nuntakna sungah kuama i piak theih loh, mihingte in a kipiak theih loh ei i lungtang sung le i nuntakna sungah salom ahi nopna daihna pen hong om thei ding hi cih tua tawh a khup dingin ah, tuni in ah i thugen tua teng a paipih ding hi ci-in ah hong gen nuam ing.